Par définition, les maladies rares surviennent chez moins d'une personne sur 2000. Et ce qui veut dire qu'individuellement, les patients sont très isolés. Quand on regroupe toutes les maladies rares, il y en a plus de 6000, on arrive à une population en Belgique de plus d'un demi-million d'habitants, ce qui représente en fait plus que les patients qui ont eu un diagnostic ou qui vivent avec un cancer. Ségolène Aimé est une généticienne qui a passé l'essentiel de sa carrière à mettre en évidence, à augmenter la prise de conscience de l'importance des maladies rares et qui a réussi à mettre les politiciens en action, aussi bien au niveau français qu'au niveau européen, de façon à développer des plans maladies rares. Ségolène Aimé is opgeleid als arts in Parijs. Maar tegelijk met haar opleiding in de geneeskunde heeft zij ook een master behaald in de medische statistiek. En het is die combinatie van twee interesses die heel haar carrière mee bepaald heeft. Zij heeft vanaf het midden van de jaren 80 een eerste Franse databank aangelegd. Met informatie over waar zitten de gespecialiseerde artsen voor bepaalde zeldzame ziekten, waar gebeurt er wetenschappelijk onderzoek, waar zitten er klinische studies. En al die informatie heeft ze samengebracht in wat ze Orphanet heeft genoemd. En dus een nationale databank waarin die gegevens beschikbaar gemaakt worden voor iedereen. Elle a aussi créé un journal qui s'appelle le Orphanet Journal, qui permet aux gens de publier des articles sur les maladies rares, alors qu'évidemment, quand on publie sur un ou deux cas, c'est un peu difficile parfois dans la littérature d'avoir des journaux avec un impact important. Donc elle a mis aussi ce journal au service de la communauté des maladies rares. Op dit moment is Orphanet aanwezig in meer dan 40 landen en wordt voor elk van die landen een inventaris gemaakt van wie zorgt voor welke patiënt, wie zorgt voor welk onderzoek en waar kunnen patiënten terecht. Ségolène Aimé a eu un impact extrêmement important sur la politique de santé, aussi bien au niveau français qu'au niveau européen et au niveau international. Et donc, l'initiation de ça a été des groupes de travail qui ont permis de faire le plan maladies rares en France en 2004. En van daaruit werd ze dan vanuit Europa aangezocht om te zeggen van laat ook iemand werken aan een Europees beleid rond zeldzame ziekten. En de facto heeft zij een stuk van die policy geschreven. Een policy die daarna door de Europese Commissie is uitgerold. Et elle a chaque fois été à l'initiative de ces comités, de ces task force. Chaque fois en tant que présidente, elle a vraiment drivé, elle a vraiment guidé le développement de l'Organisation des maladies rares dans le monde entier. Donc c'est vraiment un impact global, comme on dit, worldwide, sur la politique de santé dans les maladies rares. Dus heel veel van haar gedrevenheid komt vanuit het idee dat de patiënten en de families met zeldzame ziekten echt de zorg verdienen die ze nodig hebben en niet zomaar moeten verloren lopen in een gezondheidszorgsysteem dat niet aangepast is aan hun specifieke noden. On n'attend pas tellement des médecins qui se mêlent de politique, hein, et donc elle n'a pas été une politicienne elle-même. Elle est arrivée à ouvrir la porte des hommes politiques et des décideurs pour que ces idées soient translatées en mesures, ce qui est vraiment très difficile. Donc on peut avoir plein de bonnes idées quand on est au contact du patient et dire il faut ça et ça, mais arriver à faire bouger les politiques dans ce sens-là pour quelque chose qui est rare, c'est remarquable. Om al deze redenen, mevrouw de rector, verzoeken wij u op voordracht van de Academische Raad het eredoctoraat van de KU Leuven te verlenen aan Dr. Ségolène Aimé. Professor Ségolène Aimé, KU Leuven is honoring you for your commitment to rare diseases, to vulnerable patients, and to fighting for earlier diagnosis and better treatment.
for your incredible impact on the French and international rare diseases landscape and your exceptional ability to organize information and structure healthcare, for your innovative and comprehensive initiatives in genetics, ethics, and health data. For all these reasons, I hereby bestow upon you, in my capacity as Rector of KU Leuven, and with the approval of the Academic Council, the degree of Doctor Honoris Causa of our university. Félicitations. Rector Vermeer, dear colleagues, your recognition of my contribution to science and society touches my heart deeply. I would particularly like to thank Marion Delcroix and Gert Matthijs for promoting my candidacy and presenting me so well. William Harvey, an English physician, said in 1657, "There is no better way to advance the proper practice of medicine than to give our minds to the discovery of the usual law of nature by the careful investigation of cases of rarer forms of disease." He was totally right. It took me decades to rediscover this evidence. Rare diseases is the most interesting medical field. That's for the young people, you know. When I was young, I felt that in order to be able to find my place in the world, I had to understand it. It is why I studied medicine, to understand humans. I'm not sure I did. Statistics, to take a step back and zoom out, and fundamental genetics, to understand the mechanisms of life and zoom in. I started working as a medical geneticist in a children's hospital. Very quickly, I was inspired by Professor Herman van den Berg, the driving force behind integrated genetic medicine, who paid equal attention to the psychological dimension of genetic services as to their medical and scientific dimension. The Center for Human Genetics at KU Leuven was my model, with also Jean-Pierre Freins, Jean-Jacques Cassiman, Gary Eversky-Bohms, and later Gert Matthijs, who shared the same values. Why did I follow the path you described? There was no internet at the time when I started, no books, no teaching. So I built a database on genetic diseases and a computerized diagnostic support system in the 70s just for myself, to be less incompetent. I started diagnosing ultra-rare diseases and built a reputation. In the mid-90s, rare diseases suddenly were placed on the political agenda by the Human Genome Project and by the European Regulation on Orphan Drugs, which was in preparation. Suddenly, my 20-year-old database attracted funding and became accessible thanks to the internet. Orphanet took off rapidly, serving millions of people. It expanded to include all rare diseases, their classification, their description, genes involved, available treatments, patient association, diagnostic laboratories, research projects, clinical trials, registries, and biobanks. First in French, then in English, German, Italian, Spanish, Dutch, Portuguese, Polish, and Czech. All this was made possible thanks to the collective efforts of 40 countries and national and European funding.
The European Orphan Drug Regulation has enabled innovations to reach the market, and in 10 years, to account for half of all pharmaceutical and biotech innovations. As nothing is ever completely rosy, science has produced effective therapies, but at such prohibitive prices that even the wealthier healthcare systems cannot afford for them. That's a pity, really. France was the first country, as it was said, to adopt a national public health plans for rare diseases in 2004, followed by all European countries and some others at world level. Rare diseases really emerged from the shadow when Orphanet provided free access to its nomenclature and coding system. Without a code, diseases do not exist in our digital world. I spent 10 years getting the ORPHA codes adopted by WHO. They are now in the new edition of the International Classification of Diseases. In the sector of rare diseases, the academic world has shown the power of cross-disciplinary and cross-country collaboration and the value of open science. I hope that Belgium will find its own way to organize excellent services for rare patients at the federal level. I know that I am asking a lot, but I have suggestions that I will propose in my lecture tomorrow. In closing, I want to express my gratitude for honoring me. I am tremendously proud when I consider that you have placed me alongside the other recipients from this year and previous years. What an honor. Thanks from the bottom of my heart, and long live KU Leuven, and continue to stand up for science and society. Thank you.